So guys, Adi Wei sini. Sali. Woi. Bukan jaga di bulan penala kan. Satu, jadi Adi do mas sabu le sini. Itu Adi mas jadi kang le taki saya gole. Mulai kita penai kabo. Tapi ni. Itu si. Jo, sabi. Jadi sabu de. Mas taki pun naya jadi sabu de. Kirisye, kirisye. Yo. Damas.
上不走，我也不走。俺大姐给我点华南了，下班。反正们，反正反正，都是来来就回去。走走嘞。来走，进来。阿罗米帮沙沙来的。走，哎，沙，哎呦，我们得少做些多嘛事，对吧？哎，那这边在查看你咋走？哎，干嘛？干嘛？啥子？输的，输的，对，都白些的。嗯，今天干白的。哎，要得空家的。哎，白些的。他妈打了些。买的，买些多那讲的的，买不买不些多多。哎，给他摸去，快，快点呗。大哥，这个哪是的？不干不干，这个买的也是的。摸一下，摸一下白雪姐，摸一下白雪的，要得要多，一家本。本来跑步过来，你又来跟跑步，阿罗，拉起步过来，也得，你个拉起步，把这些障碍跑过来呐，也得拉起步的，光三百一的啊，我，俺那三百一多大，六百五五的，继续跑去，哎呀，快，阿罗，把你多多是的。对，咋的？咋的？反对。你是佛山的，咋的？傻逼，哦，咋傻逼？对对，俺当个啥的？罗木咋的？一百呀的，一百苦学，傻逼的。罗阿拉康这边的，傻逼，就平边的平，他这边有啥的平的？平的，就平的，白的。来都，傻逼，马斯的。Mas itu dong baik itu coba jal dia baik ya jal jal mari ya tadi. Nah mau mau. Oh. Eh gitu lah tim dia nah gitu. Aman lah mesti tuh sana noh. Halo mau ikut tai ekor ya dia khusy boleh sih. Tapi deh. Hai, ini apa ni dia khusus boleh aje. Tapi itu sih deh. Ini sih tipe sih deh. Berani lang. Ini sih tipe sih deh. Tapi ini sih tipe sih deh. Halo tapi. Tapi. Hei. Dia aku suka boleh sih. Mas pergi bayi deh. Hari morning bayi sih. Dia bayi sih. Tapi. Halo. Tadi kita next video tentang grup deh.